Bien. Esta lucha es mía, chico. Vete. ¿Y a dónde crees que vas a ir? Oh, no, hermano. El niñato tiene un arco. ¿Ahora qué vamos a hacer? El pequeño es tuyo, hermano. Tú conmigo. Andas, hermano. Ven aquí. Última vez que afrontamos un verdadero desastre. Vamos a esto de esta su corderito. Quédate detrás de mí, chico. ¿Por qué nos perseguís? ¿Qué quiere Odín? No sé. Ven aquí, bastardo. Papi ya no te lleva de la mano. ¡Cállate! ¡No me llames así! No puedo creer que duraras tanto. Esos bracitos esqueléticos no pueden ni con el arco. ¡Que te calles! Cálmate, chico. Parece que necesitas... estaría encantado de otra, hermano. Tengo grandes planes para ti. Quiero ese otro. ¡Cállate! ¡Calla! ¡Céntrate! Voy a por el frente. ¡Así eres idiota! ¡Siempre! ¿Madre era fea o algo? ¿Te rasgó la cara para que te parecieras a ella? ¡No hables de mi madre! No hables de mi mamá. No le hagas caso, muchacho. Quiere enfadarte. ¡Idiotas! Los hijos de Thor Ya quisieran los hijos de Thor. ¡Cabeza! Lo siento, me he pasado, ¿verdad?
Es mi parte favorita. ¡Bobby, conmigo! ¡Sin problema! Chico, tranquilízate. Piedra curativa. Valkyrie. ¡Basta! ¿Tu mamá no te daba de comer? Nunca dije que... ¡Cállate, cabrón! ¡Atreus! No creas que nos hemos... ¡Te voy a matar! ¡Atreus! ¡Contrólate! ¡Magni! ¡No! ¿Cómo has...? No tienes ni la menor idea de... ¡Hijo de perra! ¡Eres el siguiente! ¡Vuelve, maldito cobarde! ¡Te voy a arrancar la cabeza! La enfermedad. La fiebre ha vuelto. ¡No! No es eso. Chico, Esa tos, la sangre. Creo que necesitas a Freya. ¡No! tranquilo. Me pondré bien. Como quieras. Estoy bien, ¿ves? Habría que vigilarlo bien.